Хит ҫыратпӑр, ҫӗнӗ хит. На. Хит на. Пульчи? Пульчи. А, эти горят. Все, ура! Хит плат. Вот ҫыртӑмӑр сас вӗр ҫӗнӗ юрӑ валли. Привет. Керене. Надпись пырать. Смотри, господин. Спасибо вам большое за эту прекрасную песню. Манӑн настроени патӑр ҫӗнӗ ҫула ҫитес умӗн. Эпӗ питӗ хавас, пурне те ҫывхарса килекен ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Чун асам кӗтет, тӗнчипе ӑна шанаҫҫӗ. Поздравь всех с Новым годом. Пурне те ҫывхарса килекен ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чунтан чӗререн саламлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, туссем. Все. Дорогие друзья, всех поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю всем в Новом году счастья, добра, любви, финансового благополучия, творческих успехов и новых знакомств. Туссем, ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем, ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире!